Tere tulemast Musta kassitaru lugemisse Veevalajad. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 2.–8. märts. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No see nädal algab siin kohe sellise sauade viiega. Sauade viiega ja sauade viis nagu ütleb nii, et hoia oma ego kontrolli all. Ja kui ma vaatan neid kaarte nagu tervikuna seda nädalat, siis mulle tundub niimoodi, et keegi, kes on teist kõrgemal seisev, kellel on teie üle mõju, üritab teile panna kas suuremad koormad, kui te suudate või tahate kanda, anda mingeid kohustusi, nõuab teilt midagi, mida te nagu ei tahaks teha, aga samas teil puudub ka nagu julgust talle vastu hakata. Et kui ma vaatan, siis karikate rüütel läheb sihikindlalt oma eesmärgi poole. Siin kaardi lugemises on väljas sauade kuningas, kes ta on karismaatiline ja soe inimene. Ta teab täpselt, kes ta on, kuhu ta teel on. Temal on kõik paigas, et mulle tundub, et keegi üritab teid nagu kas õigelt teelt kõrvale juhtida, tahab teile nagu kuidagi viisi teid panna tegema asju, mida te teha ei taha. Ja te ei tahaks nagu vastu hakata, samas ütleb õigluse kaart mulle seda, et õiglus on teie poolel. Ja kuna siin alumises reas on nii julgus kui mõõkade kuninganna, mõõkade kuninganna räägib sellest, et tuleb seista enda eest, oma ideede eest, oma eesmärkide eest tuleb seista isegi siis, kui keegi üritab teile vastupidist väita, ütleb, et teie ideed on rumalad, te üldse ei tea mitte millestki, mitte midagi, siis mõõkade kuninganna ütleb, et iseenda eest tuleb seista ka siis, kui teised naeravad. Kui teised teid pilkavad või teie üle naeravad, kas siis te peaksite jääma endale kindlaks. Sellel 7 kaardil minu jaoks on selline lugu, et kui teie nagu lähete rahulikult, sihikindlalt ja teate täpselt, kuhu suunas te minema peate ja kuhu te lähete, siis võtke oma julgus kokku. Seiske enda ideede ja plaanide eest, ärge laske ennast kõrvale kallutada. Esiteks on õiglus teie poolel ja kui te lasete nagu endale panna kas suuremat koormat või kuidas ma ütlen siis, kuidagi niimoodi, et teile tahetakse nagu panna asju, tahetakse panna tegema asju, mida te teha ei taha. Ja kui te nagu ikkagi paindute selle alla ja teete seda, mida teilt nagu nõutakse, aga mida te teha ei taha, siis on väga suur oht läbi põleda. Sellepärast, et selle nädala lugemise viimane kaart on mõõkade 10. Mõõkade 10 on tohutu väsimus. Läbipõlemine, no lihtsalt selline, et nüüd on nagu kõik, ma olen viimase piirini viidud, ma olen täiesti tühjaks pigistatud. Ma ei jaksa rohkem enam mitte midagi, kui lihtsalt olla siin kõhuli maas ja saagu, mis saab. Mina enam ei jaksa ei kätt ega jalga liigutada. Et kui teid sellise piirini viiakse ja te ei julge vastu hakata, siis see on väga tõenäoline, et nii juhtubki. Et peate tegema asju, mida te teha ei taha ja olete pärast nii maru väsinud, nii vaimselt kurnatud kui füüsiliselt väsinud. Et see on läbipõlemise kaart. Ja seda ma kindlasti teile ei soovi, et kuna siin all on julgus, siis võtke oma julgus kokku ja üleval on õiglus. Õiglus on teie poolel. Ärge laske mitte kellelgi endale dikteerida, mida te peate tegema ja mida te ei pea tegema. Isegi siis, kui nad nagu tõesti ütlevad, ma ei tea mis, halvasti või naeravad või. Et see on teie elu ja teie elu on teie käes. Teie kätes on teie tulevik, teie elu, teie saatus ja teie otsused. Ja mina soovin teile sellesse nädalasse julgust seista iseenda eest. Ärge laske endale liiga teha.
Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.